talofa atu le nei tula fiafi le lofa mlanga leo le tua mawhai ona e mai mo mai ma o tula iatu e wha leo ina le finangalo le tua i le nei tula fiafi fiafira le nganga o te wha talofa tuai mai lava tato tai iau au ia meise le official committee meise o tau ainga le ngata i lea o le whaingaluenga tō tofi o le atua i lea ta wha ma lea ta wha. Ngata i lea whiwhia le nganga o te wha ta alofa mwhawhilo iatu i le ainga o te wha tuatua mai lava i Australia, New Zealand, Samoa, whapea Americanei, whapea tuai i le suafa manu malo Yesu Kiriso, ta alofa lava, whaftai le lofa malanga leo le atua, sa tau mate le ete pe aulia le neitu la fiafi e ui lava o na vāvala lata tai au ma le fiafi peitai o lo iai le malanga sa wāu ma liu ma le oti i so se taimi lava ma fuanga le fai mai famtalanga o le tuspaia o lo soifua ma lo wola e pei o le pua oa na o la aliali mai lava ma toe ma watu e whātau vā tele ai vi ia ma whaftai le lofa ma le anga leo le tua ua le whapupuina le ao le tua e ala i neitu la fiafi. Manatu lea, talalo ia nei sauninga tawa tātou langi whetalia i mai i le pese o saunia i lunga o tātou screen. Tolo son yestanto tano yo va welu mato tama sisidia se tula ile tua lo ona
whaatauwaa ma le valea. O le atu i le manalilo o lo fio fesoso ani mai. Whaongaina lo ouna o se mea whaingaruenga i iau lava ao. Ina imwhaile atua o na manino ma i malmalama wa fiong pa ia. E tāpena ina ai le atua o mātou a inga, a meise o mātou tangata taitoa tasi. Saunia le atua e le ngata o ngaruenga le lei o lo muni mai. Meise o tofi mawhaiva o balawina ai i mātou. Siri le atua i awane o mātou misia le nafa moe moe. E matala i le langi. Ai a fio mai ai Yesu. E ave na e lau whanau. Mātou wole lea tama ngang sae. Wha manuia wha funganga o longu. Wha manuia nei sauninga. Ona o Yesu o mātou wole. Mātou talo toi nei. Amene. A whailo ia te oelo tuspaia. Sem nao e wha ngā mai. Li liulo tusi le Jeremia lom ta poiva o lon whai upo e luasu matolu. Ma le luasu matwha. Tusi o Jeremia whinga inga tuwai. Perfetto Jeremia lom ta upo iwa. O lona whai upo e luasu matolu. Wha pēr le luasu fun matwha whiumawa. O le a tātou whai tau wha tasi ai pe a whailo ia te oelo tuspaia. A whaile ai. Wha fufonga. I le whai tau ina le afiong pa ia o le tua. O lo wha peon whetalai mai o Yehova. Aua nei mita le tangata poto i lona poto. Aua nei mita tangata malosi i lona malosi. Aua nei mita fo i le mau oa i ana o loa. A o le mita i nā mita ia o ia i le nei mea. I na ua mawhau o ia. Ma ua i loa. O au lava o Yehova. O le whaia le alofa, ma le whaamsinonga, ma le ame o tonu i le lalolangi, a wau mea ia o te fia iai, o loo feta laima iai Yehova. O le au tū, o fautu ina ai le whiau nei a fiafi. Aua e te mita vale. E a whailaunga. Aua e te mita vale. E le leile mi mita. Ai le leile mele e mita iai. Pei tai o I wa langa ai. Mo whetalai le atua I lona nu. Le atua ia Jeremia ia yuta. Ma whapea. O tau ia e papoto. Aua tau te mita I le poto. Lona wingala e ali mai. E leo tangata uma. O lo tau tala ai, le whai upu le lua sumatolu. A o lo tau tala whai po lua sumatolu. I tangata popoto ma tangata malolosi, whapea tangata mau oloa. Whai mai, a whai wai poto, aua e te mita I lo poto. A whai wai malosi, aua e te mita I lo malosi. A whai wa tele au mea, sektulo, aua e te mita. I le tele o loa. O le upuna o le mita vale. E lua. I ona I tū. E lua upu o lo fausia ai. Mo mua o le mita. Lua. O le vale. Lona wingala. O le mita vale. O le mita al tangata valea se tulou. Aua la. Tātou te mita pe mai maua lau taimi. E te mita I mea lea o ngā o nei soifuanga. O whaongane le atua o vaenga I e tolu, o le poto o le malosi, a toa ma le mauoa, e tao whai a toa mai mea uma, o lo mita vale le laulangi. On whai mai na whamtalanga le atua, aua to te mita ia I mea, o na saule whai po luasu marwha, au tato te le pai le whai po luasu marwha, o le fasili, ai se a e le te tawai le mita I le poto ma le malosi ma mea uma ia. Whai mai le whamtalanga le poto Solomona. I le tusi o whai launga se fulu ma le lua. Whai upo se fulu ma le tolu. Whai mai se o tātou whaalongo I le unga o ia mea uma. Ia e ana I le atua matausi ana poloinga. Lona wingala.
e whaatau waa me uma, ina ua uma o na sa ili Solomona i le poto atoa lo langi, sa ili mea uma nei soifuanga, i le whai unga lava o whai ngā mea, ma le whai unga o sa ilinga i Solomona, pe mai Solomona, e whaatau waa, e matua whaatau waa me uma. Ai tasi le mea whai mai Solomona, e le whaatau waa. Lena o whai tawina atu, i le whai launga lea se fulu malelua, se fulu maltolu, ai ai se mea e le whaatau waa, u soe le ainga o le atua, o lo usu sitai i polo a inga le atua. E mawai mea uma, le mafuaanga lea whai mai whamtalanga atu spaya, aua e te mita le poto, po lo malosi, po o loa, po mea te maua nei soifuanga, ai sea, lango e whaatau waa. Ai sea e whaatau waa ai, lango i eile aso e mawai ai. Eile aso e te poto, uma le poto. Eile aso e mawai ai lo malosi. Eile aso e tu i fuai ta ua tu ngā mau. Au ai e whai maa ia mea uma ia tātou te maua. E whai maa ista ngata. O le whaatau waa. Whai mai whamtalanga tu se whai launga mta kumomua. E le aise mea fau i lalo le la. O mea fau ina tutupu, e toi tutupu. E pei o se recycle fo i lea le lalo langi nei. E te whapea o se mea fau, a te toi sa ili tua o mea na whai mua, o mea fo i na mua, o le fau toi whai. E oso ele la, toi ngoto le la. Toi oso lisi aso, toi ngoto. E whaatau wa, aisea, e mawai mea uma. Ai tasi le mea e le mawai usoe, e le mawai polo inga le tua. O lo matau i le tua, e leo se mea whaatau wa. On whai mai le whai poi losu mat wha. Lua se fulu mat wha. A o le mita, i nā mita ia o ia i le nei mea, o lea, ina ua mawhau o ia, ma ua i loa au, o au lava o Jehova, o le whaia le alofa, ma le whamsinonga, ma le ame o tonu lalangi, a wau mea ia, o te fia iai, o loo feta laima ia Jehova. Lona wingala, a iai se mea, e tatau ona e matua wha, ali ai lo mita. Ia wha ali lo mita. Ina ua e ilo Jehova. Iloa wha perfea Jehova. E tolu iloa. O le soifuanga nei tātou te iai. O le iloa maumua. O le iloa le ia satani. E iloa le atua. A e le ususta i le atua. E le fia whaia fwoi finangalo le atua. E iai tangata o lo langi. E iloa le atua. Na la tau whaalongo iai. Ai peitai, la tau te le manao, e whaalata iai. Lua, o le iloa lea, e soifuanga nei, o le iloa lea ilo uma i tangata, kerisiano, o e kalesia uma, le atua. O tene la e kalesia, e iloa le atua, ai le whaia uma finangalo le atua. O le ale winga, o le whamtalanga. Whai maile mātai o fitu lo mta upu, ma taro mta pa fitu fai pulusu matasi. E le sa watun ma lo de langi la to uma o e fai mai a te au leli ie. Na oai, na o le fai finangalo le tua. O tangata leli ie, ala langa leli ie, o le tau tale tangata lotu, lonuinga. E leo tangata lotu uma, e leo e kalesia uma. Po tangata, kerisiano. E o i le langi ma le ola e whaamau. A wai la tau e o le langi ma le o e whaia le fina ngalo le atua. A e whai tau e whola i losu matasi lua lo tolu. O lo whamatala mai e tangata whai mai leali ie. Ma tau te le i perfeta ane ea i lo suafa. Ma tau te le i whai vāvenga ea i lo suafa. Ma tau te le i wha malolo ea ma i lo suafa. A wha mai esu. I nao e se atuia o tau o tangata a meolanga. O te le i loa lava o tau.
e faisi mamafa o le maulea. Lango e tele le toinga iloa lea i to tonu o le kalesia. O le iloa lea e iloa Yesu. E faisi mea. Ai le fai aisi mea. E tausi leiva o tula fonu. Ai le tausia listasi. A fe mai fam talanga tu se a kupu. Pe te tausia leiva e tula tasi. Ua lea o ngā a tualo tausi polo inga. A le mele fe mai e le whatawa i luma o le atua. O le matau i le atua malau ana i polo inga o le atua. E le whatawa. O lo iloa lau le atua, le iloa mua le iloa e satani, e iloa e satani. Le iloa i tangata e kalesia ta i to tasi, nisi o tangata. E tausi si vaenga tu spaia, ai le tausia si vaenga. Le maua i tangata ia, i le matai o fitu rosu matasi. E ala langa le ali ia, e fai vavenga, i le suafo le atua, e la ngatu suafo le atua, ai le aso e fio mai Yesu, e mai mau le tautinga aisea ona ele o whaia ato le fina ngalo le atua. Ma le iloa mulmuli, o le iloa le alo tautalangi ai, le tātou whi au i le afiafi nei, o le iloa le whai mai le tusio tani elu lom ta apo sutasi, ho e potosu malua o le nuu la tau te iloa, lo la tau tua, la tau te wha malo losi, ma fai mea te tele. O le ilona, le mana o mia. O le ilo foi lea, e te le usitai inisi vaenga, e wha totua na isi vaenga, o le afionga paia o le atua. A o le ilo le tautala iai, o le ilo tangata, o a uma me fai maitus paia e fai, e te faia malawa nganga, wha maulalo malawa nganga fia fia. Aisea, ona ua e iloa, ma e malama, o le afionga pa ia o le atua, o le mea moni lea. E te le tausia la na o le whenga fau, ai tia i whenga tuai. Usoe ana le ai le whenga tuai, e le mawhai o na wha maonia a tol tuspa ia. O na whenga tuai lea, o lo iai valo anga, lea na wha maonia, i le whenga in fau. Telo tangata, wa tia i whenga in tuai, a whaina o whenga in fau. Usoe, e tu tusa lama. E tu tusa le atua i whenga in tuai, ma le atua i whenga in fau. O Yesu lava e tas, o le atua lava e tas. Whai maile whamtalanga tu spaia, o lo iloa, o le atua, e au fia ai, ma vaenga i e tolu, muli, lea o le awha i unai tātou launga, mua, ia e loa lea lofa o le atua. Lua, ia e loa le whamasinonga le atua. Tolu, ia e loa le ami o tono le atua. I sia telo tangata, whafonga leimai, tele tapua inga tele kalesia, e paua le mea lea o lo la ngaina, na o le lofa o le atua. But there's a problem with that. E yailo na whawhitauli. E tai whapeila vai whaatusa i se tamapo se tina, e le sa salon whanau, ai tu whau. E tai whapena umaleata. O ne vairan me tupu, a ele awa ia lau tama polo afafine, polo whanau. E ala i le sasaina. Now, don't get me wrong, e ese le meta with a discipline, e ese le meta with abuse. O te le whaitula abuse, ai o le discipline. Ai sea discipline ai. E na ia awani matua atu le tama. Matanga o e lumo tangata. Pe tupua e le tama. Fai ni mea le fetaui. Taua le ai lo ainga. Te le tamete fai atu matua ai oso. Ai sea,
o iai tu la fono malo a ua sasata maiti fai pui pui. Aru mena ola mai Samoa e a oa I lei le tama a ola I titi. E matua I fola e le to e te ese. O le winga la ro famtelanga ma le pointi le tau au mai. A whaia na o loa lofa I le sasa o na tupu lea o le whawhitaudi. A o le alofa moni o le mātua e sasa mawa I lana tama. Whapena sasa mawa I le atua lana whanau I le whengai ngatuai se yo o mai lau le whengai fau. Whai mai whamtalanga tuispaia o te awa I masasa I le ua alofa iai. O ngai iai le alofa. Pei tau le alofa le e awa I tono o kalesia ua tia I lola ia le ame o tonu ma le whamsinonga le atua a ua whaina o le alofa. E leo atotoa la le lo le atua. Lango na o le alofa le awai. Whapewhea le whamsinonga le atua. Whe mai, o le whamsinonga le atua e whamasino oe maunga luenga na whai. Pele lei pele anga. E te whaitau e tu se whailaunga whai mai. Whailaunga rom ta apo sulua whai pasumar wha. Te mai o te whaitauina I le afiafi nei. Whailaunga rom ta apo sumar lua whai upa e se fulu ma le wha. Aua e wha masino ina e le tua ngaluenga uma. A toa ma mea lilo uma lava. O mea le lei. A toa ma mea le anga. E te ngata e motua I le iloa whamsinonga le atua. Ai te loa I le tāua o na iloa le whamsinonga le atua. Ina ia e abe ese le whamawulunga. Whapea ua le lei masalau pasene oe. Ai whamsinonga le atua. E le tu le kalesia mo oe. O lou whai au e le tu mo oe. E te tu to atasia oe I lumo le atua. E te tali e tusa o mea umana e whaia a o e soifua paneta nei. E te taulana e iloa. Le whamsinonga le atua e o whaatasi ma le alofo le atua au maua le avanoa I soifuanga nei. Va ai le whamsinonga ma le alofo le atua. Tolu, le ami o tonu le atua o mea e tolu fe mai le atua o mea ia e fia e whai. Fia le tu e fai me e tolu. Aisea, lango o me e tolu. E le mawae mai le atua. E uma ni paneta o fai ale alofa le atua. O tu mau ale alofa le atua. E iai a whamsinonga le atua. E iai le ami o tonu le atua. O me e tolu. E loa i le atua. O me foi la e tolu. A ona e faia. Ae ona e whaia le alofa, la le alofa. E leo le alofa whapito. A le alofa le tautarangia, I le ngangana wha le ni o le akape. O le alofa le iso na tua oi. E te le whaatali, se whai mai se mea ai. Pe mai se tupe whaatoa e toe alofa atu. Pe te toe tauia atu. E te le whaatali, mai whaatula foloina, se ilonga lava o loa inga toto. Ma ano, fatoa e alofa. A le alofa lea, le tautalangia, le fia le atu e whai, se o le alofa e le fatoa o ia. E tatala I tua, e le ngā o tangata lotu, e le na o lau a inga, ai a toa ma tangata e te leiloa. Tatala lo alofa. Le alofa na o le atua, le alofa unconditional love. Lua, o le whamsinonga le upu whapertania o whangaina mai. O le upu na o le justice. O le justice. O lona winga. O le taui. E tauia oe maa. Ia e malama o le atua e fia o le atua e taui tangata. Taui whapewhia. E taui le tangata. E tusa malana na whai. And that is justice. O I le atua e iai le whamsinonga. E whea fo I le atua. E iai teimi te manatu fuai.
Beia o le fe ele tua. Au timna acha watu ya te o le uso. Le ainga pe le le tua il ne fiafi. Pe le lei pe le anga lo waso. E fe ale tua. E le lei ale tua. Amen. Awalava ne ye manatu. Not for any second. A tupu maise meleanga. Wa manatu lea. Ua lele leile atua. Au temnao e te sirafia. O le alu i le atua. E leo se mea fai ngofie. E te fai tau le tu se o mareko nom ta upu nae. Se fulu. Tolu se fulu. Fe mai fasile lau so. Le atua o mato tu ua mea uma. O mato ainga. O mea uma lava. O mato ainga. O mato mea to tino. Mea o fale. Au macho muri ai. Se hase me macho te mo. Fe mai Yesu i le au so. Tau te maua mea uma e tauia tai sautu alasi. O fale, o mea uma, o ainga, o te maa, o tina, o uso, o tua whawhine, o whanau. E tauia. Ai muri fo ai male upu. O le sauanga. Nana winga la, o lo walu i le atua, e leanga o mea tino e maua fo i sauanga ma puapuanga. Ai tua atu o puapuanga ma sauanga ia, o lo o iai le manuia tele. O le ale manuia tele, ale iai mea ia o puapuanga ma sauanga. E le mawhai, o na maa losi lau whatua tua. E le mawhai o na tupu lau whatua tua, pe a whai e pau a le vaenga le whai o lau nofo marau ai marau tawhau. Ai ei le mafuanga, e iai sa wanga puponga, e lu i ai le loto, ma ta pena ai oe malau ainga, i le aso e fio ma Yesu. Mantua, au le fio mai la Yesu, e iai puponga tele ia tau talangia, e Yesu fe mai e le iai se tusa, talu na whaavai la langi ranunga, e whaisima tau tia o puponga tele ia o le au mai. Au le ia o mai la na aso. O meia tātou te whafsanga i mtātou i ruinga i tono ngaruenga, ma ruinga i tono ngaruenga. A whai, tātou te lenga whatia, o lono winga. E lenga whatia whai tātou puponga tele lo murimu mai. Le mi tono le tua, le whamasinonga le tua, ma le lofo le tua, o mea tolu, e te tau ona e tau au whai whatasi. E loa ina tua. O mea ia, whea mai le whamtalanga tu spaia, o mea ia fia le tua whai. A whai fia le tua whai mea tolu. Usoe, e te tau foila ona e fia, e whai mea tolu. I e fia whai le lofa. I e fia whai whamsinonga, la whamsinonga. I e fia tau ia le tangata. Le lei malana ngaruenga. Ai a whai o sangata leanga o le vaenga na le atua. Tu whai talia le atua. Pe a whai anga leanga mai se tasi le atua lo iai le tau i masui. Ai e loa se tangata na whai se mere leimo oe ia e fia whai se mere leimo na tangata. Tolu a mia tonu. E le isa ua mia tonu, le isa ua mia tonu. O le amia tonu le tātou te ofu ai. O le amia tonu a Yesu Kiriso. Mai le whamtalanga o Yesu. Le tusi o Isaia. O lau amia tonu e pei o le pispisia o le ie. O le mai. Anu winga e leo se mea mātang o fie ba ai. Po se mea e manongi le lei. Ai ona o le saulangan saunia e le atua. E ala ia Yesu Kiriso. Lewa e manungi le lei ai. Lewa e matangofie i le taulanga na saunia e le atua. O lo iloa le atua, ma lo mita i le iloana e sidin taua. I suafo Yesu. Amen.
O le puna mo tala so ni stato tano. O mato te mapa ia lo fio langi whaaftai tere le tua ia wa fionga. Tā pena ina ile atua o mato te ngata taito tasi. A wā o upu le atua e iai le mana. E iai le malosi. E sui ai le atua o loto ua tau wha vai vai. Ma wha malosia i le atou ua langona. Le solomuli ma le wha vai vai. A wale lea ta ma e alvaenga lo o ona. O a mea wale o ai. Po le ato toa i le atua. Le mamoulinga o la upu nei a fiafi. Te wha monmo le wha ato toa e oe. A vea se fatu e pa uifo. I loto wha moi moi. Tā pena ina le atua lo wa inga e ka le sia e meisone o mato uso. O lo maole avano e wha fonga mai ai. I le langi ma le ona e wha vau. Wha miera o mtai tai au au. E meisone komiti. Wha miera o ngaluenga au au. Mai lava la ufa ngaluenga to tofi. Senga o tue ina mo lato ainga. Si a kono mo lato ainga. Wha pene o mato te ma tina mato tua. O lo turivaina o lo ngaluenga i le au marko. Ia o tua i le atua o lo lofa mo lo wanga lei. Wha manio i le atua nei po. Wha mangale mato se no Yesu. Mato wole. Mato talo tui nei. Amen.